phaima hwnkha khe ani songsar kagwi thangkha, mane janja wngwi thangkha. Janja wngmani hwnkha khe asani bagwi chwng laisulaikha Swkangbaria. Swkangbaria laisumani pore hwnkha khe chwng chairman no janu phaikha. Chairman no janumani pore hwnkha khe bo sao thangdi hinwi bini soi twlangwi thangkha. Bini soi twlang thangmani pore hwnkha khe doctor sao oro asa joto noi jona nango hinwi sao. Tai asa nangliya hinwi sakha bo. Hwnkha khe chwng phaiwi chairman no saphaikha. Chairman no sama. Bo chairman? Tipra Mothani chairman, vice chairman. Bumung tamo? Kholendro. Bo bisini? O, Champawar. Champawar. Hwnkhe? Hwnkha khe bono chwng samani pore hwnkha khe bono chwng doctor ni number ri rwkha. Doctor ni number ri rwkha hwnkhe doctor bai kok salaikha borok. Hwnkhe bo sao, "Phaidi, nwng manai," hinwi sakha chini nongno. Hwnkha khe panchayat secretary phaikha hwnkhe nwng phaidi hinwi chwngno sakha bo. Samani pore hwnkha khe panchayat secretary phaiya mojom balokha. Mojom balokmani pore panchayat secretary phaikha. Panchayat secretary phaimani pore soi wngya hinwi sao bo. Ani bihikno wngya kho, tabukya hinwi sao. Sabo? Chairman. Kholendro ta. Hwnkha khe, epore khe ani bwrwino teisa bo call khaikha. Aphuru hwnkha khe, amo ang jaga le saimaya, buphang tolao basalai tongphuru bo call khaikha. Ani se bo tongo. Hwnkha khe aphuru bo saharo, "Nwng kubui da asa khainani muchung?" Khe, "Ih," hinwi sakha. "Kubuino khaina muchungo?" Khe, "Ih." "Ai nwng kubuino khaina muchungkha khe nwng ano sak ma rinai," hinwi saharo. Nini bihikno? Chairman. Nini bihikno? Ha? Nini bihikno? Ani bihikno. Ani bihik aphuru au hinwi gosikha. Ani bihik sak rina nangnai hinwi ano bo sakha. Nini bihikno bo sakha? Sak riya khai, sak riya hwnkhe maya, a kok sao. Hwnkha hwnkhe, aboni pore hwnkha hwnkhe chwng nogo tongkha, phantok rok kha, koto kisu khai tongkha, epore khe ang yangni panchayat, school ni certificate phai twlang thangphaikha. Aphuru borok ani bihik bai tamo kok salaikha, ang abole saimaya. Ani bihik Champawar ni hoite chuwak nwngwi thangwi Alto gari naharkha Nokul Debbarma ni. Nokul Debbarma ni Alto gari naharwi chwng thangkha. Thangmani pore ani bihikno sakha, "Hindi nogo lai thangnai," hinwi. Ani bihik sao, "Chairman nogo thunani." Ang sakha, "Chairman nogo thuya hindi," hinwi samani ani bihik kaklaini phano raji tongo, thwina phano raji tongo, bini nogo thunai hinwi sao. Tamoni karone abo khe ang bo saimaya. Hwnkha hwnkhe epore thuwi thangkha. Thuwi thangkha hwnkha hwnkhe Budbar ni salo hwnkha hwnkhe ang nogo thangnai hinwi phaikha. Nogo thangnai hinwi phaikha hwnkhe chairman ni bihik ano sao ali phuinani tongdukdi hinwi. Hwnkhe ang sakha nogo thangna nango hinwi. Epore khe chairman ani bihikno call khaiwi naharkha. Panchayat secretary phaio phaidi hinwi. Phiya panchayat secretary phai phano soi bo khaiya, kunu bo khaiya. Sudu ringwi simi naharo ani bwrwino. Ano Maharani thangkha hinwi bo ani bwrwi bono call khaikha na. Abagwi phaidi hinwi ringjakha na ang idea khaio. Hwnkha hwnkhe phaimani pore hwnkha hwnkhe ano nugwi rikhe chairman mwkhang somwi thangkha. Bo jaga nuk? Gopalnagar panchayat o. Nini bwrwi bai? Hwnkha khe ang nogo thangya bong logi no tongkha. Bong logi tongmani pore hwnkha hwnkhe no thulaikha chwng, bong oro chuwak twngnwi nwng thuo. Chairman song oro da? Chairman khe khub no nungmani kom, ano bisi thangkha borok. Epore khe ani bihikno ang aphuru horni 12ta rok wngkha na, ani jibono ang aswk khe bihikno rignai risa khulokjak nukya kho, o dino khe ang rignai risa khulokjak nukha bono. Nok bisingo? Nok bisingo no. Horo da? Horo. Light rijak da? Light rijak ya. Hwnkhe nwng bahai khe nukha je rignai khulokjak? Ang ophor bui naio bono. Nwng bai gana gana thu? Ha? Nwng bai gana gana thu? Ani gana gana no kisa hachalai. Hwnkha hwnkhe ang ophor bui naimani karon hwnkha hwnkhe ang yakung khologwi thui tongo, ani yakungo usta khu. Hwnkhe hai phano ang sabono bo ang bono chairman no bo hino ang chongwi maya. Tabo usta khui ri thangkha, epore ang sijai rikha, ani bihikno kophor bui naikha, pura sak khali mankha. Epore khe hwnkha hwnkhe ang kun saliya hai phano ang bono phunugwi jaga romwi manliya, ang kun saliya bwkha tiliya, ang mungsa bwkha tiliya wino ang thangkha. Phung ai ali phuisukha, ali phuiwi sari khe nogo thangkha. Ang ani bihikno swngkha, "Nwng tongwi sak twi wngkha?" hinwi swngmani bo sao. O, atwi ya, amo kaisa bul wngkha ani. Bo ano horon tikhlaini haka. Horon tikhlaini. Sabo tikhlaini ha? Phataro tikhlaini haka. Sabo? Ani bwrwi. Nono? Phataro tikhlaini harwi, bo sao ano aphuru, ang bono bo rinai, nono bo rinai, nwng kebono ta sadi hinwi sao. Ani bwrwi. Chairman ni nok ukologo kaisa phul dalan nok tangjak tongo, ebra nukha tikhlaijak tongo, o nukha o twlangwi ano o bai khe kok saka. Nini bwrwi? Ani bwrwi. O horono? Ani bwrwi samani pore hwnkha khe, phung ang thuliya phiya, ang 12ta no hoite thuyawi hopung aikha. Hopung aiwi, taini phungo ang ali rok ma khuisuka. Taisa ali rok khuiwi akawi nogo sarigo thangmani pore hwnkha khe ani bihik ano jolijakha. Jolijakmani pore hwnkha khe no chukba dino hwnkha khe ang manwi khangnai hinwi langa rok tikhlaikha. Ani bihik sao aphuru, "Nwng tini chairman ni oro al mai bonani thangya hwnkha khe nwng bai ang kaklainai," hinwi sao. Ani babu tongo, ani babuni bumung khe Rajendra Bakla, babu nijisoi chok chok achugwi tongo. Hwnkha khe ani babu saka ta thanglaidi hinwi samani, ani babuno se bo kutugwi tongo. Hwnkha khe khamkhano phainani, phainani hwnkha khe chukba dino phaikha, chukba dino phaikha hwnkhe phaimani pore bini nogono mai twi chawi kam khai yakwi thang, toktwi deyali twlango, deyali twlango kubun jaga chuak khaniwi honani bujinai ani bwrwino. Hwnkha khe bo saka toktwi paimani jaga juga ang sawano, dukhaini dogano toktwi deyali pai twlango bo. Pai twlangmani pore hwnkha khe chwngno solangkha, chwngno somani pore hwnkha khe chwng thangliya bini nogo. Mane chuak nangna thangliya ta. Chuak nangna thangliyawi chwng kubuni jaga thangkha thunani. Kubun jaga thuna thangkha hwnkha khe no thuwi akhoi phung aiwi chwng bwrwi chairman ni oro thangkha. Bwrwi oro chairman ni oro thangphuru khe bo phung aisisino ano call khai haka. Norok boro khe twi jaga o hinwi sakha. Tongkhai tongsa hwnkhe kunu khaiya. O, ebra khe ani bwrwino ang phone yapharikha, ani bwrwi bai kok salaiwi phaikha lama botok borok phaimani pore hwnkha khe ani bwrwi swngkha, "Nwng tongkhai tong?" Hwnkhe kunu khaiya. "Nini nihik nogo da?" Hwnkhe nogo ya. Boro thang hwnkhe mai bona thango hinwi sao chairman. Hwnkha hwnkhe aphuru ani bwrwi sakha bono, "Nwng bai miya thunani kwbagwi thuna hinmani nwng tongwi phaiya," hinwi swngkha. Bo sao aphuru, "Ang chuak phegwi ang phaimanliya, nini nwsai gana da?" hinwi swngkha. Sabo saha bo? Ang amo joto khwnai tongo. A saboni phone bai kok sa? Ha? Saboni phone bai kok sa? Ani phone bai sao. Ni recording no tongo phone khaimani? Recording kwrwi kha. Recording tongo, jotono tongo, recording joto confirm tongmani no ano buna naiwi Anganwadi center o, last center o buna tongna naiwi kiriwi ang password khulogwi rikha. Password khulog rimani pore hwnkha hwnkhe bo delete khaisikha. Chairman no delete khaikha. Chairman ni yakni mobile naharwi. Hwnkhe ani bihik aphuru khai sahaka, "Nwng tongkhai tong hinwi phaidi," hinwi sakha. Hwnkhe ephra khe ani bwrwi nogo habwi thangkha. Nogo habwi thangmani pore hwnkha hwnkhe ani bwrwi swngkha bono, "Nwng kwchak da nai, kosom da nai, kuphur da nai, nwng tomo nai ano sadi, na ano horen ta khaidi," hinwi sakha ani bwrwi. Chakri manani khe de. Sao, "Kwchak bo naiya, kosom bo naiya, kuphur bo naiya. Amo se nai," hinwi sao. Hwnkhe ani bwrwi sakha aphuru, "Ang uskang nono rima khai nwng wngya kho da bai," hinwi sakha. A bo sao aphuru wngya kho hinwi sahoro hinwi ani bihik sakha. Bo chakri manani kok salaikha ta? Ani bihik se ano sao do amo. Ang khai khwnaya, phiya ani bihik salma khai ang khwnao, "Nwng uskang rimani aram naiya kho da?" Hwnkhe ihi hinwi sao bo. Chairman. Hinwi ani bihik ano sasukha. Samani pore hwnkha hwnkhe no ani bihik sakha, "Tini chuak nwngnani nwng bai," hinwi sao. Gai da ko phaio hinwi sao. Phaikha, phaimani pore hwnkha hwnkhe last ayang Anganwadi je ano phone bo delete khaima jaga o no thangwi ang bono Anganwadi Dirumoni khoroksa, mamung songni khoroksa tongo. Ani bihik ano jolijagwi tongo, bo bai tini chuak nungya hwnkha hwnkhe kaklaini phano raji tongo hinwi. Hwnkhe ani bihik ang chairman ni thaphuru ani bihik ukulok ukulok phaio. Phiya bo sijaya jakhai tongmani ani bihik. Ano phunugwi bo sijaya jakhai tongo ta. Hwnkha hwnkhe chairman bai chuak nwngnani hinwi teisa ang o jagani hoite kubun jaga nwngnani ma twlangkha bono. Aro phaimani wngkha, ang miya media o saroknai, sarogwi rimani. Amoni gunwi hwnkha hwnkhe borok ayang borok kok khai aro, "Nwng media o ta ridi, nini nihik no chwng riphainai," hinwi sahoro. Sab sahor? Bwrwi. Bwrwi. Hwnkha khe jati wngmani? Chairman jekhe phano ani logi songno thepai ma riphainai. Tamoni bagwi ma thepanai abo? Bono swkago logi song sanwi, sak sanwi, tei bono thepawi ma rinai. Bono swkago ani songsarno. Miya. Dai. Nwng tam nai? Musi sabda jabot ang Jamila ta khaisidi, ano bibandho ta khaisidi. Ang kunu rang rile rimile nwng tamo nai sadi. Dai. Ang kunu naiya nono. Oh, na hamjwk na sano tabo. Abo nwng khnai tong. Nini chamajwk khna. Khnakha, abo koi ang khnaman pore chamajwk na hai kasung. Nogo namla. O chamajwk phaidi, khna phaidi. Bo tang kai mo te bo ang nwng simi khna mang ya. Mani swkang bo o kong ba sanai. Bo bisa o kong sa abla. Mani swkang bo. Ano sano hwnwi. Ang tiki ma swngo ka, bo bini ki ang sao. Bo sikita. Nini chamajwk ni bumung khe tamo? Abla ya. Na, na.